Hello, my beautiful people. Good evening, good morning, good afternoon, good night. Wherever you dey watch us and the time wey you take watch this video. Guys, una no vex, since we come, we just dey busy. So now we dey less busy. Now I say make I show una the little things wey I buy for my boys. My boys, na because of my managing director now I go market. I go that store to the bet. Guys, you know wetin? Na my last husband, my baby in the house, na him things na I come pick pass. You understand? So make I show una na just little things. Guys, if una dey around us, una dey go that store, that Negócio. Things are very cheap there and their marker is affordable. You see am? For my last baby, my small husband. This one, e get a button inside. You see am? Na me draw the button so that e go size the waist. Na me draw the button. Very nice. It's affordable. You go there, you see, and the price is affordable. So it's affordable. I don't know if you can see the price. €7.95, that is €8. It's half of the price. Before it's €15. So now it's €8. It's affordable. So I take how many for that one? I take three different colors. Yeah, you see, e good. My boy, my last baby, na him get am. Na the same thing. So, the same price. It's very, very affordable. I sure say from next week now, month ending, now they'll still come together, is they'll still do saldo again. You understand? So, guys, you can go there, go and buy. Their things is very cheap. See, their things is very cheap. So I take three color for this one, the same size. My boy is 10 years, but I take 13 to 14 years because of my boy height. So I take 13 to 14 years old. If e no spoil, next year you go still use this one again. You understand? So I come still take these two. These two na im come cheap pass. I think they give these two for €16.95. That is €17 for these two. These two. You see, and they gum the two together. So you buy the two. I just like the two. It's very nice, very beautiful, guys. How una see am? Una see am? They gum the two together, two in one. So I buy the two for 16.95. That is €17. Very cheap. Then I come still buy this dress for my small husband. Na him get things pass today. See am, this dress is 3.95. That is €4. Make I show this side. You see am, 3.95. That is €4, and it's very good. If pikin wear, you know say e wear fine cloth, very cheap. See the back, e good for this school well well. So the same price, 3.95, which is €4. Very nice. You see am, affordable. See am, very neat, fine. Guys, you can buy it too. Very beautiful. The same price. Let me see this one. Yeah, it's the same price. 3.95, which is €4. See am, very beautiful. The color dey cool. And those people there, they even dey buy cloth for summer. If you wash their cloth, e no dey wash, e no dey spoil quick. Very nice. You know say some children dress, na, na, e don spoil. See this one. This one, €5. See, €5. Very nice. See, very, very nice. Correct sweater wey we take dey go school, go out. You know, see. Then I still take this one. This one is still €5. Very cheap. See, I see the color. Very cool. I see how e fine. Very cool color. Then I still take this type again. This is 4.95, which is €5. This one na 4.95, €5. na another quality again. But it wan still be like that one, first one. But if you see am, you go know say na different quality, because that first one, like all this white, blue and yellow, e be like summer one. This one still thick for hand small. You see am? Still thick for hand small. Very beautiful. This one is still 3.95. Una see am? So na two white na I take for this 3.95 own today. Two white. 'Cause e fine. Me, I go still go there, go buy another one again. At least every day na you go dey see one one dress for pikin take dey change for school. Every day na that one I dey like. You see am? Weekend dress, that one no be anything because we dey house. Except say we get where we dey go or we wan visit church. Dress to wear weekend, that one no be problem. But school na dey important for you, 'cause if pikin dey go school, e good make e dey neat. You buy children perfume. I go still show una the children perfume I dey use for my children. So the last baby own don finish for there. You see am say na last baby things na I just buy. See last baby things. See the things, na only the things na we go buy today. So because of my managing director wan go that store na, only this one. Na three things na e pick, only three things. Yeah, na e pick. Only three things. This one we buy am. See am, very fine, clean. Na see am. Na him choose am by himself. If na me go buy this one for am, e go tell me say e no like am. This one is 15.95. 15.95. I don't know if you guys can see it. 15.95. Maybe this one, that is 16 euro for this one. But e fine. I just like am. You know wetin I like for here? I like this color wey dem take write something here and the rope. The color dey the rope. The color come stay dey the back like button for here. So na that one just make me fell in love when e choose am. I say no, well, na anything one I like. Then this turtleneck, we buy this one for 10 euro, 9.95, which is 10 euro. You see am? You see am? Very nice. The material dey nice for hand, cool well well. If na me, I say na open market I go go, because for open market now, I go see this one 3 for 5 euro buy for my own. But you know say children now, they like to wear better thing go school. So we buy this one 9.95, which is 10 euro. Then we still buy this one too. This one is 19.99, which is 20 euro. 19.99. You see am? It's very nice. Pullover. I don't know pullover dem dey call this one again. Abi na POP dem dey call am, OPP. I don't know how dem dey call this one. You see am? Very beautiful, long. See the back. And see the back. Very fine. So it's na wetin I like, and e still get that color of that this thing too. So now see make e just take am so e fit am. So guys, everything we go buy today, e don finish for the two boys. The girl own no dey. So Monday I'm taking the girl out. Just me and the girl. On Monday, me and the girl go go Napolis City, go make shopping for her. So na the things wey we buy na be all this one. You know why we dey buy this one? Because most of the cloth of last year, we don arrange many comot. We wan still go dash people wey dem no still get. You understand? So now we still need new new ones. Eh? So as the children dey still dey get their own money small small, you go still keep small for their account. Keep your own. You go still use some take buy for them. Let people dey see the money wey government dey give the children. Make dem dey see am for their body. You understand them? So you still dey keep for them. God go bless all of una in Jesus' name. Amen. Hello, my people. Hello. The video still continue. All right, for people wey dey ask me since say how una wan take open account for una children, na so make I come tell una today. How una wan take open account for una children? Una go go, for those wey dey for Italy here o, when dem dey give bonus, you understand me? Or when you know say you get any means wey you take dey make money and you wan still open account for your baby, even though you never reach 10 years, 18 years, anyone, even though you newly born am, just go post office. So far you get documents, you understand me? You get documents, Then you go there, tell them say you wan open poster green. Poster green for your children. Na im be this one. Poster green. Na im be this. This one, this na my children own. My managing director own and my last baby own. Na im be this one. Poster green. Just go there. Una no vex if I say I wan talk am since I dey busy well well. So opportunity na im be this one just to say it now. Poster green na im be this one. You understand? The people dey wonder say I put mark now. Yes, because the two look alike. And I know say me, I no go school. I no fit dey find, put their this thing for brain. So now I mark am, put A for one and put S for the other one to take know their name. So the poster green na envelope like this, white envelope like this. Na dem go put am for you for post office if you don do am. Na wetin you wan take do am? Na your normal document, carta d'identità. No be carta d'identità dey call am for Italy. Codice fiscale. Finish. You understand? They go ask you your carta, then they go ask you the children document, your pikin document. You go still present your pikin document. Then you, the mother or the father, you put your own resident and your codice join am finish. If you go there, post office for Italy, tell them say you wan open poster green. Poster green. Our own when e big, dem dey call am poster pay. You see, and this one na my daughter own, poster pay. Na my daughter own be this one. This one na my own. Me sef, I still get this kind my daughter own too, poster pay. Then this one too na another one too. You understand me? Then another one wey I wan still tell you, that's for the children, so that you fit dey save 50 euro, 100 euro, 20 euro, any amount wey you know say dey spend anyhow. And you know the things wey you dey spend am for, e no necessary. Just go dey keep am for the children. You understand me? Then you wey dey ask say, ah, this money wey dem dey pay us, or you dey get extra money, you no know how you wan take dey save am. Go open posta libretto. You understand me? Posta libretto or libretto postale. Abi na how dem dey call am? Yeah, libretto postale. Na dem dey call am. You understand me? Then e still get card. If you say make dem still give you the card, dem still give you the card. Dem dey call the card. Dem still dey call the card libretto postale too. The same thing. See, me, I get this one. I still get the card. Una see am? So please, make una try, make una go do am. Una own no be problem for me. The children own, when we born here, so that pikin newly born today, na when you go open poster pay for am. You understand? This poster green, you go open am for your pikin. Imagine before that pikin go reach 18 years, if you dey give am 50, 50 euro every month for 18 years, you no know how much e go be. You understand me? So please try, make you go open poster green. If you reach post office, tell them say you want to open poster green. Una wey dey Italy o, I no know for other country. Tell them say you wan open poster green for your pikin, so dem go open am for you. The amount, dem no dey put any amount inside from beginning, except say if you like, as you dey open am, just tell them say, "I get 50 euro, I get 10 euro, I get 20 euro, I get 100 euro, I wan put inside." So you put am inside. But dem no dey take money open am. The only, e be like something like 5 or 10 euro, if I'm not mistaken, my own don tey, I no fit remember, 5 or 10 euro. Na you take open am. So you only pay that money, you take open am. Then if you like, you put money inside immediately. If you no like, no problem. The way dem take dey put money for poster pay, for tabacchi bar, na so dem take dey put money too. So if you no wan go post office, go put money inside, just go to tabacchi, you fit still put money inside. Na the same thing like poster pay, only say na under age, na dem come write am say na poster green. You go see the back of the envelope, dem write am put poster green. You understand me? Now see me, I come tell una. So brother, sister, una wey dey waste money anyhow, dey buy, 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 abeg, una no dey buy, buy things anyhow again. Target things wey you go dey buy. You understand? When you dey say, "I dey carry money dey go give them for Africa, dey do this one," you born children for here, children wey you born for here, dem go dey suffer. No, no, we go still go give them money for home. Make people wey dey home dey okay. Make the ones wey still dey here dey okay. Let them get 70-35, abi how dem dey call am, 65-35 or 60-35 or 50-50. Una understand me? So make them get that equal rights like that. Please, I know say na them, na through them na we still get this money. So please, make we still dey remember the ones wey still dey home. If you give them small for home, keep small for them dey here. The most important thing say you pay your house rent comot. Don't use less the money. Pay your house rent comot. You wey know how dem take dey go change am one way or the other, go there, go change am. You know how dem take dey do am na. Change am, keep money for your posta libretto, keep money for your children posta green. So now I carry come say I come tell you. Make una no forget, the name of the card is posta green for post office. Very easy. Just go there, tell them say you wan open posta green. Dem go do am for you. So may the good Lord bless all of us in Jesus' name. I leave una with the peace of the Lord. Thank you all and God bless you. As all of una wey dey subscribe to our YouTube channel, may the good Lord continue to dey protect and guide all of una. Una no go see any accident for una way. The work wey una dey work, double promotion na una go dey get for there. In the mighty name of Jesus Christ. I love you all. One love, stay blessed. Bye bye. Until we meet in our next video. Bye bye.